Уӕ изӕр хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Дыууын дыккӕгӕм июнь 1945 аз. Ацы бон райдыдта историйы иуыл стырдӕр хӕст. Ӕхсӕнведомствӕйон ахуыртӕ цы у сӕ сӕйраг нысан? Сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕ Ахуырады министрады схорзӕхджын кодтой хуыздӕр ахуыргӕнинӕгты. Боевое братство Цӕгат Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты ерыстӕ тыхон структурӕты кусджытӕн. Президент Гаглойты Алан ӕрсидт республикӕйы цӕрджытӕм Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты райдианы лыстӕй дыууӕ азы сыххӕсты фӕдыл ӕмӕ банысан кодта нӕ адӕмы хъӕбатырдзинад хӕсты азты. Куыд уӕды рӕстӕджы, афтӕ абон дӕр нӕ лӕппутӕ тох кӕнынц Украинӕйы нацизмы ныхмӕ ӕмӕ ӕвдисынц хъӕбатырдзинады цӕвиттон, дзырдӕуы президенты ӕрсидты. Адӕймагады историйӕ иуыл стырдӕр хӕст. Стӕй дыууӕ азы рацыд Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕстӕй, фӕлӕ зӕрдӕйы хъӕдгӕмттӕ нырма дӕр нӕ байгас сты. Райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны тыххӕй милуангай советон адӕмы бахъуыд фронтмӕ фӕцӕуын, уыдон нымӕцы ирон адӕм дӕр. Сӕ тыхтыл нӕ ауӕрдгӕйӕ уыдон знагӕй бахъахъхъӕдтой райгуырӕн бӕстӕ. Уӕды бонты цаутыл у йӕ афӕлгӕст нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйӕн. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков. 1945 азы дыууын дыккӕгӕм июны ссис Германы фашистон тыхӕйхӕсджытӕй ӕрмӕст Советон Цӕдисы адӕмты нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейы дӕр ссӕрибар кӕныны тохы райдианы бон. Уыцы бон фашистон Герман хӕст нӕ расидгӕйӕ ӕрбабырста Советон Цӕдисмӕ. Хӕст райдыдта сӕумӕрайсом цыппар сахатыл. Знаджы авиаци ӕмӕ артиллери пырх кодтой советон горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ, ӕфсӕнвӕндӕгтӕ ӕмӕ аэродромтӕ. Ацы бон дыууӕ дихы фӕкодта Советон Цӕдисы адӕмы цард. Все национальности и весь народ тогдашнего СССР вступил в эту кровопролитную, самую страшную войну за всю историю. Столько лет прошло, мы до сих пор помним эти великие сражения, эту борьбу с коричневой чумой. И сейчас, в 21 веке, такая же борьба продолжается. Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст цыд 1480 боны ӕмӕ фӕцис 1445 азы фарастӕм майы фашистон Германы капитуляцийӕ. Советон адӕмӕн уӕлахиз сӕ къухты ӕнцонӕй нӕ бафтыд, бахъуыд сӕ стыр аргъ бафидын. Хӕст аскъуыдта дыууын авд милуанӕй фылдӕр адӕймаджы цард. Уыдон ӕрмӕст тохы быдыры зиӕнттӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ сабыр цӕрджытӕ дӕр, кӕцытӕ мардысты ӕхстыты бын, низтӕй, ӕххормагӕй, концлагерты, амынӕты бахаугӕйӕ. Ӕнӕхъӕн ӕмӕ уӕлӕнгай пырх ӕрцыдысты мингай советон горӕттӕ, ӕвдай минӕй фылдӕр хъӕутӕ. Советон ӕфсады рӕнхъыты знагимӕ хӕцыдысты 110 минӕй фылдӕр Ирыстоны фырттӕ ӕмӕ чызджытӕ. Фронты тох кодта алкӕцы фӕндзӕм ирон адӕймаг. Уыдонӕй цыппар-фондз минӕй фылдӕр нал ӕрыздӕхтысты райгуырӕн бӕстӕм. Больше 20 тысяч жителей Южной Осетии участвовали в этой самой страшной войне. Больше половины не вернулось. И, конечно, это очень сильно повлияло на дальнейшую демографическую ситуацию в Осетии. Остины принимали участие в главных сражениях Великой Отечественной войны и Второй мировой войны. Мы уже участвовали с начала Второй мировой войны, с 1939 года, и во многих главных сражениях Великой Отечественной войны. Это битва под Москвой, это Сталинградская битва, это Великое танковое Прохоровское сражение. Ацы нысаниуӕгджын бон нысан кӕнын райдыдтой 1991 азӕй фӕстӕмӕ, куыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс ном мысыны бон, афтӕ. 96 азы йӕ ном раивд ӕрцыд рухс ном мысыны ӕмӕ хъыджы бонмӕ. Ацы боны ссарынц йӕ цард рауӕлдай кӕнгӕ уӕлахиз чи ӕввахс кодта ӕмӕ йӕ хъӕбатырдзинад рох кӕмӕн нӕ у, уыдон нӕмттӕ. Эту память нужно пронести будущему поколению, чтобы не забывать и всегда ошибки прошлого были учтены. Поэтому и сейчас, в 21 веке, мы видим, что некоторые не учли ошибки прошлого. И сейчас те геополитические события, которые происходят в мире, яркий пример. Ацы бон сӕрмагонд бынат ахсы нысаниуӕгджын бонты къӕлиндары, ӕмӕ ныры рӕстӕджы уӕлдай ахсджиаг у, цӕмӕй уыцы цауты фӕдыл зоной фидӕны фӕлтӕртӕ ӕмӕ рох ма уа, сӕрибарӕй цӕрыны сӕрыл нӕ фыдӕлтӕ цы стыр аргъ бафыстой, уый. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Абон Кады аллейӕйӕн республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй дидинджытӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой ӕнусон артыл ӕмӕ иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ ссардтой хӕсты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Фӕкӕсы мӕм хатт ӕмӕ фӕстонтӕ Рӕстаг тохӕй куы не рыздӕхы Нӕ сау зӕхмӕ ма ацӕуынц бынтондӕр. Цъӕх-цъӕхдаргӕ байсӕфы сӕфы. Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, уым ирон туг дӕр ныккалд. Фыдыбӕстон стыр хӕсты быдырӕй нал рыздӕхтысты Знауыры районы Малдайы хъӕуккаг Ӕлборты Уасил ӕмӕ Элитӕйы цыппар фырты. Ӕдзард ӕфсымӕрты тыххӕй у журналист Лохты Джамбулаты ӕрмӕг. Амондджын бинонтыл нымадтой Знауыры районы Малдайы хъӕубӕстӕ Ӕлборты Васил ӕмӕ йӕ цардӕмбал Литӕйы. Уыдон схъомыл кодтой ӕмӕ адӕмы рӕгъы ракодтой сӕ цыппар фырты ӕмӕ иу чызджы, цыппар сагсуры, цыппар хосдзауы, цыппар ныфсы. Сӕрыстыр ӕмӕ буц уыдысты сӕ фырттӕй ныййарджытӕ ӕмӕ рухс царды фӕндтӕ кодтой. Лӕппуты хистӕр ӕрхаста бинонтӕ ӕмӕ бацис Метыхы хъӕуы Тадтаты мыггаджы сиахс. Иннӕ ӕфсымӕртӕм дӕр уыдис царды хорз фӕндтӕ, фӕлӕ уӕдмӕ ныннӕрыдис Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст ӕмӕ Ӕлборты бинонтӕ дӕр иугай фервыстой фронтмӕ сӕ цыппар фырты, сӕ цыппар дарӕджы. Фыццаг хӕцӕг ӕфсадмӕ ӕрсидтысты Давидмӕ. Уый немыцаг фашистты ныхмӕ хъӕбатырӕй тох кодта Цӕгат Кавказы ӕмӕ Сталинграды фронтты. Цалдӕр хатты фӕцӕф ӕмӕ-иу куы сдзӕбӕх, уӕд та-иу фӕстӕмӕ йӕхи арвитын кодта тохы быдырмӕ. 1943 азы Сталинграды сӕрыл тохты Давид мӕлӕтдзаг цӕф фӕцис ӕмӕ кадимӕ баныгӕдтой ӕфсымӕрон ингӕны. Уасилы дыккаг фырт Исахъ та знӕгты ныхмӕ тох кодта Керчы ӕрдӕгсакъадахыл ӕмӕ иуахӕмы фыдгулимӕ ӕнӕмсӕр тохы уый дӕр хъӕбатырӕй фӕмардис. Ӕртыккаг фырт Никъала скъола каст фӕны фӕстӕ ахуыр кодта Цхинвалы педагогон ахуыргӕнӕндоны ӕмӕ уый фӕстӕ куыста ахуыргӕнӕгӕй Ленингоры районы Цъинагары хъӕуы. Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд уый дӕр фӕцыдис хӕстмӕ ӕмӕ дзы йӕ сӕр байсӕфтис. Ӕфсымӕрты кӕстӕр Григорий дӕр рӕвдз уыдис ӕфсӕддон хъуыддагмӕ. Скъола каст фӕстӕ ахуыр кодта Цхинвалы аэроклубы ӕмӕ хӕст куы райдыдта, уӕд фӕцыд тохы быдырмӕ. Хӕсты райдианы арӕзт ӕрцыд Урс денджызы флотили. Уымӕн йӕ сӕйраг базӕ уыд Архангельскы. Авиаци хайад иста Урс денджызы развӕдсгарӕн атахтыты. Афтӕ ма хъахъхъӕдта Архангельскы порт ӕмӕ Двинайы донбакӕрӕныл цы конвойтӕ цыд, уыдоны. 1942 азы знӕгтӕ сфӕнд кодтой Архангельск басудзын. Горӕты сӕрмӕ зилдух кодтой фыдгулы хӕдтӕхджытӕ ӕмӕ сын махуӕттимӕ бацайдагъ ӕгъатыр тох. Уыцы тохты хъӕбатырӕй фӕмард Уасилӕн йӕ цыппӕрӕм фырт Григорий дӕр. Хӕсты фӕстӕ дӕр ма бирӕ азты фенхъӕлмӕ кастысты Ӕлборты Уасил ӕмӕ Литӕ сӕ хъӕбултӕм, фӕлӕ сӕ хӕсты цӕхӕрӕй ничиуал ӕрыздӕхтис. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст бирӕ хъизӕмӕрттӕ ӕрхаста ирон адӕмӕн дӕр. Хӕстмӕ фӕцыдысты бирӕ хӕдзӕрттӕй фӕйнӕ дыууӕ, ӕртӕ, цыппар хӕстоны ӕмӕ сӕ фылдӕр нал ссардтой фӕндаг сӕ фыдыуӕзӕгмӕ. Абон махӕн нӕ редакцимӕ ӕрбацыдис Хӕрисджыны хъӕуккаг Дзӕгъиаты Зауыр, уымӕн йӕ фыдыхойы лӕппутӕ цыппарӕй ӕбӕрӕгӕй фесӕфтысты Фыдыбӕстӕйон хӕсты фронтты. Фараст азы ссыди, хӕст куы райдыдта, уӕд. Мадыл хӕст ма кодта иугай. Уыдысты ахуыр иуылдӕр. Хистӕр куыста ахуыргӕнӕгӕн, иу дзуди летчик, мӕ иу та Цъинагары куыста уӕлдӕр ахуыргӕнӕгӕй. Гыццылтӕ нал уыдысты, уыдон иу дзуди фӕндзӕм азы гуырд, иннӕ ӕвдӕм, иннӕ фарӕстӕм, иннӕ та иуӕндӕсӕм. Афтӕ фӕд-фӕдыл уыдысты иуылдӕр. Хӕст ма ацыдысты. Энимӕ фыд афтӕ зыдта, мӕ цыппар хӕрӕфырттӕм уӕлдай мӕ, дам, сӕ хӕст ма кодтой. Мӕ, дам, дивдӕ не здӕхт, ен, дам, мӕ хо куыд кӕнди, мӕ скӕнди. Казаны ӕнхъӕлмӕ фӕкасти, хӕст куы фӕсивӕд, фӕлӕ цӕйдӕр не здӕхти мӕ. Афтӕмӕй фесӕфтысты. Иахӕм уыдис сӕ хъысмӕт Знауыры районы Малдайы Ӕлборты Уасилы цыппар фыртӕн. Хӕсты быдырӕй нал рыздӕхтысты Давид, Исахъ, Никъала ӕмӕ Григори. Лохты Джамбулат, Тъехты Диана, информацион рауагъд абон. Диверсион архайды ныхмӕ ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ уыдон ӕнтыстджынӕй уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнведомствӕйон службӕты хсӕн. Ахӕм ахуыртӕн стыр аргъ скодта президент Гаглойты Алан дӕр ӕмӕ банысан кодта сӕ хайадисджыты ӕмархайды бӕрзонд ӕмвӕзад. Вазыгджын ӕддагполитикон уавӕры фӕстиуӕгӕн ӕмӕ тыхон структурӕты ӕмархайды эффективондзинад фӕуӕлдӕр кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы уагъд ӕрцыдысты ӕхсӕнведомствӕйон ахуыртӕ. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени, мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд службӕтимӕ иумӕ нывӕзтмӕ гӕсгӕ диверсион архайды ныхмӕ ӕнтыстджынӕй ауагътой ахуыргӕнӕн мадзӕлттӕ. Республикӕйы гарзджын тыхты уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан стыр аргъ скодта ахуыртӕн ӕмӕ банысан кодта, хайад сӕ чи райста, уыцы дӕлхӕйтты ӕмархайды бӕрзонд ӕмвӕзад. Мадзалы хайад райстой Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, тыхон структурӕты сӕргълӕуджытӕ, Уӕрӕсейы Федералон ӕмӕ Абхазы паддзахадон ӕдасдзинады службӕйы минӕвӕрттӕ. Ныры рӕстӕджы Гуырдзыстоны фӕактивондӕр коллективон ныгуылӕны деструктивон архайд. Америчы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ сӕ ӕмцӕдисонтӕ фылдӕр кӕнынц сӕ тыхтӕ, кӕцыты нысан у бӕстӕйы мидӕггагон политикон уавӕр дестабилизаци кӕнын. Гуырдзыстоны ныгуылӕйнаг бӕстӕты позицийы фарсхӕцджыты ӕмӕ киеваг тыхтӕй пайдагӕнгӕйӕ, ныгуылӕн фӕлвары сӕ дӕлбар чи у, уыцы иумиаг национ змӕлды Гуырдзыстоны хицауадмӕ ӕркӕнын. Уӕлдӕр банысангонд хъуыдытӕ ӕххӕст куы ӕрцӕуой, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ радон къахдзӕф суа Гуырдзыстоны Уӕрӕсейы Федерациимӕ ӕргом ныхмӕлӕудмӕ ӕркӕнын, дыккаг фронт бакӕныны нысанӕн. Челкъоты Регина, Коцты Зарина, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Хуыздӕрты хсӕн хуыздӕртӕ. Нӕ республикӕйы авд рауагъдоны скъола каст фесты сызгъӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантыл ӕмӕ уыдон абон цытджын уавӕры схорзӕхджын кодтой ахуырады министрады. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ахуырад ӕмӕ зонады министрады уагъд ӕрцыд майдантыл скъола каст чи фӕцис, уыдон схорзӕхджын кӕныны цытджын церемони. Нӕ республикӕйы ацы аз майдантыл скъола каст фесты аст рауагъдоны, уыдонӕй авд ахуыр фесты сыгъзӕрин ӕмӕ иу та ӕвзист майданыл. Рауагъдонты схорзӕхджын кӕныны церемони райдыдта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лулаты Асланы арфӕйы ныхӕстӕй. Ацы стыр хорзӕхтӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыдысты, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ 11 азы дӕргъы ахуыр кодтой ӕнтыстджынӕй ӕмӕ сӕ дарддӕр дӕр ӕвӕрӕм стыр ныфс, банысан кодта министр. При переходе во взрослую стадию своей жизни, в первую очередь, конечно, не растеряли тот общий багаж знаний, который вы получили на сегодняшний день в стенах любимых школ, чтобы по окончанию вами высших учебных заведений, я очень хочу надеяться, что там у вас тоже будет все, в первую очередь, конечно, отлично. За 11 лет своего обучения вы это уже, скажем так, доказали всем. И квалифицированными, высокообразованными специалистами, чтобы вы вернулись к нам в республику. Рауагъдонты схорзӕхджын кӕныны церемонийы хайад райстой сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ скъолаты директортӕ. Дыккӕгӕм скъолайы директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сӕрыстыр у сӕ рауагъдонтӕй ӕмӕ майдантӕ чи райста, уыдонӕй. Алкӕй ном дӕр фыст ӕрцӕудзӕн скъолайы азфыссынады. Я рада, что такие чудесные дети у нас есть, и их труд, он окупится им. Никогда не бывало такого на нашем жизненном пути, чтобы мы сказали, что я трудился, все было зря. Зря, ребята, никогда не бывает. Как говорится, тяжело в учении, легко в бою. Так что легких вам путей, вернее, легких путей не бывает, но будьте смелыми просто в жизни. Пусть вас ничего не останавливает, пусть ваш труд продолжает созидать дальше. Рауагъдонты зӕрдӕтӕ дӕр семыдзаг сты цины ӕнкъарӕнтӕй, фӕсте аззадысты рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисон цард. Гимназ Рухс-ы рауагъдонты иу хай фӕнд кӕнынц уӕлдӕр ахуырад Уӕрӕсейы уӕлдӕр медицинон ахуыргӕнӕндӕтты райсын. Ацы сыгъзӕрин майдантыл скъола каст чи фӕци, уыдонӕй ӕртӕ сты ацы гимназы рауагъдонтӕ. Труднее всего, понимаете, сохранить равновесие, потому что, сами понимаете, выпускной, с одной стороны школа, с другой стороны эти срезы. Причем изначально непонятно было, как это все будет происходить. Вот это было, мне кажется, самым трудным. Потому что тебе нужно и туда, и сюда, нужно успеть и там, и там. Но в конце концов мы все осилили. Спасибо вам всем большое. Мы постараемся оправдать все ожидания. Для меня было очень трудно, во-первых, принять такое важное решение. Хотела вообще отказаться, потому что мне было страшно, я не понимала, что меня ждет. Мне было очень трудно, такой новый формат для меня. Но мы все преодолели, мы молодцы. Майданыл скъола каст чи фӕцис, уыдонӕй сӕ иу у дыккӕгӕм скъолайы рауагъдон. 11 азы дӕргъы уый архайдта алы хатт дӕр фыццаг уӕвыныл. Ацы хъуыддаджы йын ӕххуыс кодтой йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. С самого детства знала, что я хочу получить медаль, ведь школу я оканчиваю только один раз в жизни, и нужно все от нее получить. Мы их сдали на отлично, и за это нас отблагодарили, и мы получили наши заветные медали. Майдантӕ чи райста, уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой сӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ 11 азы дӕргъы уыдысты сӕ фарсмӕ, ӕххуыс сын кодтой сӕ ахуыры ӕмӕ сын рӕдауӕй амыдтой сӕ зонындзинӕдтӕ. Плитиана Куыдзиты Азӕмӕт, информаци рауагъдабон. Хӕрзбон загътой се скъола ӕмӕ уарзон ахуыргӕнджытӕн. Знауыры поселочы 14 рауагъдонӕй алчидӕр ӕрлӕудзӕнис царды ног къӕпхӕныл ӕмӕ сын ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой арфӕ ӕмӕ дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Рауагъдон балы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Dancing in the dark with you between my arms. Цытджын церемонимӕ ӕрбамбырд сты рауагъдонты ныййарджытӕ, сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Ацы аз Знауыры районы иумиагахуырадон уагдӕттӕ каст фесты 14 рауагъдоны. Хъарм арфӕйы ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ хъуыстысты рауагъдонты номыл. Очень мы волнуемся. Первый раз на этой сцене вместе мы тусуемся. Вы красивые такие, вас сегодня не узнать. Нам еще лет так 10, вас придется догонять. Точно знаем, среди вас есть персоны высший класс. Журналисты и банкиры, генералы, командиры, продавцы, парашютисты и народные артисты. От этой жизненной дороги будет зависеть в первую очередь ваша жизнь, жизнь ваших родителей и жизнь нашей маленькой республики в целом. А также, дорогие выпускники, чтобы вы нашли себя в жизни, надо быть трудолюбивыми, добропорядочными, честными. И просто надо быть человеком с большой буквы. Вот тогда у вас все в жизни получится. Скъола ӕнтыстджынӕй каст кӕй фесты, уый ӕрмӕст рауагъдонтӕн сӕхи ӕнтыст нӕу, фӕлӕ ма сӕ ахуыргӕнджыты ӕрвылбонон куысты фӕстиуӕг, кӕцытӕ 11 азы дӕргъы сывӕллӕтты разӕнгард кодтой ахуырмӕ, амыдтой сын сӕ зонындзинӕдтӕ. Абон нӕ районы стыр бӕрӕгбони фӕнды фыццагдӕр зӕгъын ӕви нӕ районы ном хӕссыс мӕ куы фӕрсой кӕм дӕсны зунджысты Знаурӕй. Мӕ ном фӕкӕнын ӕви цӕмӕй нӕ районы ном бӕрзонд чи кӕнат, рӕсугъдмӕ джӕбӕхӕй ӕви стыр хуыцау лӕвар кӕнӕд. Стыр тых бахъаз кодтой ахуыргӕнджытӕ, сӕ хорз рӕсугъд лӕппутӕ нӕ районы абон ноджыдӕр мӕ бузныг фӕнды зӕгъын сӕ схъомылгӕнджытӕ. Рауагъдон балы рӕстӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты ӕрвылазон районон конкурс Азы ахуыргӕнинаджы хайадисджытӕ дӕр. Ӕртыккаг, дыккаг ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны дипломтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Знауыры, Терегоны ӕмӕ Знауыры астӕуккаг скъолаты рауагъдонтӕ Гасситы Аслан, Джиоты Алиса ӕмӕ Гатыгкоты Роберт. Дипломом первой степени районного этапа Олимпиады школьников по осетинскому языку награждается Гатикоев Роберт Роман. Также дипломом первой степени по русскому языку Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой ӕмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ сӕ аивадӕй барухс кодтой зарӕггӕнӕг Икъаты Милена ӕмӕ районы сфӕлдыстадон коллективты ӕвзонг артисттӕ. Оттаты Алена, Остаты Зауӕр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Сӕудӕджерадон палатӕйы сӕйраг хӕсыл ӕрдзырдта ведомствойы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Алан пресс-конференцийы рӕстӕджы. Банысан ма ӕрцыд, куыст кӕй цӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы ног регионтимӕ базарадон сӕудӕджерадон ӕмкуысткӕнынады рауӕрӕхдӕр кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ дӕр. Базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы сӕйраг хӕс у паддзахад ӕмӕ амалиуӕгады хсӕн ӕмархайд сфидар кӕнын, банысан кодта пресс-конференцийы рӕстӕджы ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Алан. Уый ӕрдзырдта сӕудӕджерадон палатӕйы сӕйраг хӕсты фӕдыл. Уыдон сты амалиуӕгады фарсы балӕууӕн экспертизӕтӕ аразынӕн ӕххуыс кӕнын, продукцийы сертификаци ӕмӕ йын аргъ кӕнын. Ӕлборты Алан журналисттӕн радзырдта горӕт Казаны уагъд ӕрцӕуӕг базарадон сӕудӕджерадон палатӕты ӕхсӕн адӕмон форумы фӕлгӕтты уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ цы бадзырдтӕ бафыстой, уыдон фӕдыл банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм масштабон мадзӕлтты хайад исын Хуссар Ирыстонӕн у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Переговоры прошли у нас с делегацией Ирана, Узбекистана. Сегодня мир меняется. Будут новые правила. И нам очень важно, куда обратил взор наш стратегический партнер, Российская Федерация, чтобы мы не пропустили свой вагон, мы должны быть на поле. Нам нужно о себе рассказывать, нам нужно показывать, какие у нас условия уникальные для развития туризма. Базарадон сӕудӕджерадон палатӕйы къухдариуӕггӕнӕг ма радзырдта, зӕгъгӕ, иумиаг тыхтӕй Абхазы Республикӕйы фыццаг хатт ӕрӕвнӕлдтой хъулон кӕсаг хъомыл кӕнын ӕмӕ кӕсаджы фыдӕй продукци уадзыны фӕдыл фыццаг коммерцион проект ӕххӕст кӕнынмӕ. Компания называется «Эгофиш», зарегистрирована здесь. И уже вот этим летом пошли первые отгрузки в Российскую Федерацию. Самое главное, процесс идет. Это очень важно. Ӕлборты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ зӕрды ис Абхазы ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ног регионтимӕ базарадон сӕудӕджерадон ӕмгуысткӕнынад рауӕрӕхдӕр кӕнын. Оттаты Алена, Бететы Алим, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Гиритӕ ӕмӕ турниктыл сӕхи исын, хӕстон комплектимӕ эстафетӕ, кросс ӕмӕ спорты ӕндӕр хуызтӕй сӕ профессионалон цӕттӕдзинад ӕвдыстой ерысты хайадисджытӕ. Афтӕ ма дыууӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрӕдты хицӕн дӕлхӕйтты кусджыты хайадистӕй уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, дипломтӕ ӕмӕ призтӕй. Хъӕзтытӕн старт лӕвӕрд ӕрцыд ерысты арт ссудзыны церемонийы фӕстӕ. Ацы кадджын бар лӕвӕрд ӕрцыд уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй олимпион чемпион Рӕмонты Сослан ӕмӕ пауэрлифтингӕй дунейы кубок рамбулӕг Европӕйы дыууӕ хатты чемпион Икъаты Сӕрмӕтӕн. Республикӕты барадхъахъхъӕнӕг ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ спортсментӕн загътой уӕлахизы фӕндиӕгтӕ. Стадионы уыцы рӕстӕджы бацӕттӕгонд ӕрцыдысты цалдӕр фӕзуаты. Ерысты хайадисджытӕ сӕ профессионалон цӕттӕдзинад ӕвдыстой рог ӕмӕ уӕззау атлетикӕйӕ. Команда Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия состояла из сотрудников ОМОН МВД Республики Южная Осетия и из сотрудников СОБРа криминальной милиции МВД Республики Южная Осетия. Показали высокие результаты во всех дисциплинах. Кроме перетягивания каната, лучшими оказались спортсмены Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия. Ерысты хайадисджытӕ сӕ тыхтӕ фӕлвӕрдтой гиритӕ исынӕй, хӕстон комплекттимӕ эстафетӕйы, турникыл сӕхи исынӕй, кросс, спринтерыл лыгъд ӕмӕ бӕндӕн ивазынӕй. Ерыстӕ кӕд хӕларадон уыдысты, уӕддӕр спортсментӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты стыр къухӕмдзӕгъды бын тох кодтой алы балыл дӕр. Мероприятия призваны сплотить коллективы обоих министерств, что в свою очередь будет способствовать более успешному выполнению тех задач, которые стоят перед сотрудниками органов внутренних дел приграничных регионов, то есть обоих министерств, и Министерства внутренних дел Северной Осетии Алании, и Министерства внутренних дел Республики Южная Осетия. Ерысты фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй дӕр. Командӕты сконды уыдысты дыууӕ республикӕты мидхъуыддӕгты министрады хицӕн дӕлхӕйтты кусджытӕ. Карз тохы фӕстӕ тӕрхонгӕнӕг расидт хъаст кӕй фӕцис ӕртӕ ӕртӕйы хыгъдӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ ма цымыдисӕй сӕ хъус дардтой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады криминалон милицийы сӕрмагонд дӕлхайы ӕфсӕддонты ерыстӕм. Сӕ профессионалон цӕттӕдзинад равдыстой мидхъуыддӕгты министрады кинологон центры кусджытӕ дӕр. Спортивон хъӕзтыты фӕуды уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ, дипломтӕ ӕмӕ призтӕй. Четхоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй стӕс, ӕхсӕвы 10 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 7 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 17, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ.